Мен Қазақстаннан Бөрбай Оразымбетов ақын Шымкент қаласында тұрамын. Қазіргі орындаған термем өзімнің туындым Айтайын деген терме. Мына халықтың әніне сіздердің назарларыңызға ұсындым. Киесі дананың сөзін айтайын. Алтын сақа иесі бабаның сөзін айтайын. Көз қаманнан тозатын батырдың сөзін айтайын. Инемен жер қазатын ақынның сөзін айтайын. Даналардың өмірі адам үлгі алғандай, шалалардың өмірі суға сурет салғандай. Өмірін жырмен өтеген ақындарым ақтаңдай, қабағын қолмен көтерген батырларым ойхой батпандай. Ей, пайда көрсең дос үшімсің еді деп ойлама, зиян көрсең дос үшін кенелгенің пайдаға. Ақылды адам жөн көрер кінәлауды өз басын, ақылы жоқ пенделер кінәлайды ой хой жолдасын. Әкеңнің шалсаң аяғын басыңа кейін келеді, соқырдың соқата аяғын ұрлаған аштан өледі. Істеген іске есеп бер, жұлдыздар бекер ақпайды. Тебіскен мен есектер жыланды жылан шақпайды. Ебі кетсе ерінің қыз үй болмай бүлінер, кемістегі келіннің бет ашқан соң білінер. Ер өлген ай елді ерге тисе жасқамай, ерітірі жүргенде ерге тисе ой қой масқарай. Оу, күйеуі болса тіреуі көңілдердің саздығы, имансыз болса күйеуі ол еркектің азғыны. Еріннің бағын көтерсе асқақтайды ау биігей, піріне қолын көтерсе ол әйелдің ой хой күйегей. Қарамасаң қызыңа ластайды арыңды, қарамасаң олыңа төгіп шашар барыңды. Бойына сенген ол қызың кеудесін керіп өтеді, бойына сенген ол қызың мақсатына ой қой жетеді. Жалалып болған күніңде қолын сосса қасиет, жанашымас тәріңге ағайының қасырет. Пейілдері тар болса өмір өтер арбасай, біткен ақыл болмаса сүрткен ақыл ой қой далбасай. Жамандар мен жай кеңес жақсы мен жүр сырласып, ұрып-ұрып сай демес ұрғызып ап қырғашық. Тойдың бұзған қызығын тентекке де ем қонған, қызғанғаның қызылдың қызыл итке ой қой жем болған. Ел сенімін ақтасаң толысқаны ақылың,
кісі сені мақтасамын кісілік қатымын. Алтын алма алғы сал жүректе болсын иманың. Ақылды жияр айдағар ақылда болсын жиғаның. Жерге басың жеткенше жет атаңды ұмытпа. Жер бетінен кеткенше атаңды ұлықта. Пенделерім бектерім топырақтау теппеген. Қара жерді тепкенің бабаңның басы тепкенің.